Obwo abantu batari bamwe na bamwe okwetoroora eihanga barikugyenda omu maisho n'okwihayo empapura z'okubaikiriza kwetaba omu karuuru ka NRM, b'abantu bashatu baabingwa ahabw'obuteehandiikisa omu karuuru aka ahabw'okugira ngu tibari mu regisita y'ekibiina eki. Purchased only three people, two ladies and one gentleman who belonged to the FDC and they had tried to sneak themselves here. One belonged to UPC, a lady of FDC and uh, yes, two ladies of FDC and one man from Lango sub-region who is a UPC. Dokita Tanga Odoi yayongyera yagira ngu omwanya gwona ogu barateekateeke ngu habaireho okugurira abateezi b'akaruru ninga okwiba akaruru nibaija kubizamu bakagarukyemu. If you have your money and you think you are going to buy voters and we have evidence, we shall cancel your victory. The commission this time round looks and is firm and different in action than in 2020. 2020 we didn't have a register. Now we are proving to all members that we have a register. We are going to prove if they fund us, we are going to print out slips, voter location slips for all voters. Kandi bo bamwe omu baihayo empapura z'okwetaba omu karuuru k'ekibiina kya NRM baagamba bimwe aha bintu ebi bakozire ngu nibyegambirira kandi nibenda kumaririza n'ebyo ebitakahwire. Basically ngu nkakora ebintu bingi birimu saccos z'abakyara, saccos z'eminyeeto so niinyenda kukora socio economic transformation okureebera kimwe ngu amaka okutandikira ag'abanyarwanda agakiri omu kukorera enda yonka gaarugamu gaaza aha level y'okugira entaasya omu maka gaabo. Haine ebintu bingi ebi tubaire tukozire kwonka haine n'ebikiri omu maisho. Engyezi engyezi n'enteeka ezi tubaire twayemera kuhinga kushakira abantu ebitutsigariire nk'omu maizi, omu by'enguuto, omu by'amashomero ebi tukiriyo n'amarwariro ebi tukiriyo nitukora. Noomanya ekishanja ky'emyaka etaano abantu nibaba nibateekateeka ngu n'ekishanja kihango munonga kwonka hariho ebintu ebi orikuba nooreeba ngu waatandika kukora, waatandika kurobinga kandi bitakaizire. Eky'okureeberaho ndiyo nimariiriza ekizimbe kyaitu ky'abakyara eki turaabe nitutureyiningira abakazi eby'emikono, eby'emyoga nangwa ti bakazi bonka n'abashaija hamwe n'abaana eminyeeto. Hati ekyo twaba tutakikwipingire abantu nibateekateeka ngu presidential skills eziri omu presidential hubs niyo barikuza kandi hare abarikwenda kuzayo ni baingi kwonka tibaine chance y'okugira ki y'okuzayo. Kuba MP buri nkasharamu ngu niinyenda kuba purezidenti buri biro biine ebyabyo kandi nyine emyaka 66 nkiineyo emyaka mingi mbwenu shi naakugiramu aha ya Trump owa kinaana I still have a lot of time emyaka 14 yoona 14 ninga 24 14. Kandi emyaka etaano nkagitaahamu ntaine experience baitu obu nyahikireyo nyafuna obwa minisita kandi experience egi ei nfunire ngikozeseze kurungi kurora nti abantu bange mbakorire. Twine bingi ebituhikireho, amaizi geyongeireho, amasanyarazi, enguudo, amasomero, amarwariro byona tweyongeireho so nimbasaba emyaka etaano egarukeho bagimpereze nikwo tukore ebi ebisigaire. Kandi bo abandi baagira ngu okurugiirira aha bintu oku biri obwahati, bamwe aha barikubakiikirira baremirwe kukorera ebyanga byabo kandi abandi nibagira ngu nibo barikubaasa. Niinyenda okuza kubanja enguuto zaitu ezi Purezidenti yatugambiire. Enguuto ey'Akatungu kuza Kaweweta kugumiza Ngoma egyo dizayini zahwaire. Enguuto eya Butarangu okuhika Masindi egyo nituza kugishaba ahabw'okuba niwe wagyeshabiire. Nitwenda ngu tubikuratirire tureebe ngu twakora ki twabireeba. Naitwe abarwaine tureebekye ngu twahwerwa omu ngyenda. 2021 nkesimba kwonka as an independent candidate kwonka hati ndebire obwire nibwo obu obw'okwija omu party buriya eki ntariziire mu party kandi kandi niinyija kushoborora abantu nyowe nka ntwire ndi omu police nka lawyer wa police mbwenu ahi nagiire kuza kwihirayo empapura nashanga obwire bwansigire kwonka hati nyetebeekaniise empapura naziihayo omu bwire kandi naaza kwesimbaho omu party ya nrm kandi nyine amatsiko ngu abantu nibaza kunshagika nk'oku batwire nibanshagika kureba ngu naabaasa okuza omu bwebembezi okujwekyera Kajari omu parliament. Kugenda kukwatira nrm bendera obwo ninyesimbaho nk'omukurasi omu rukurato rukuru rw'eihanga habwakibanda eyamasirimuka omu Kiryandongo district. Kandi bo aba Rushenyi baikirizana kuruga omu karuuru bakarekyera obaire ori MP wa Rushenyi County, Hon. Naomi Kabasharira kugira ngu barekyere aho akaruuru k'okusheesha eshagama. Gashakwa Ronald Ngabirano ahabwa Tayari West.